Thank you, Lord. So, an aton ginbasa, di ba, mahiunong kan han anak ni Jeroboam. An anak ni Jeroboam nga nagkasakit, di ba? Tapos, chapter 14 la anay it ak kuan, it ak i-share. An anak ni An anak ni Jeroboam nga nagkasakit, tapos iya naman sinugo an iya asawa nga sugad pagpanggap, pasingadto kan han propeta nga gingamit ni Lord para kaistoryahon hi Jeroboam mahiunong han propesiya ha iya, han diri pa at namamatay hi Solomon, di ba? Mahinunumdom kamo nga ginikan hi Jeroboam. Tapos bumalik na la hiya. Han nahibaroan na niya nga patay na hi Solomon. Ngan ngatanan an mga nagin propesiya mahiunong kan Jeroboam, nga hiya an gagamiton han Dios, ihahatag ha iya an kaharian han Israel, ha natuman at. So, nakadto niya pagtapod nga adton nga propeta is ginamit han Dios ngan kaya ginsugo niya an iya asawa nga magpanggap nga ngan kumadto kan Ahijah. Tapos pakianhan kun ano it mangyayari hit ira anak. Di ba, kun ano it mahinanabo kay masakit an iya anak. Pero, nasugad didi han aton ginbasa nga ginsumatan ni Lord hi Ahijah nga asya ini it mangyayari. Makada it asawa ni Jeroboam, magpapanggap mahiunong ngan magpapakiana mahiunong hit iya anak. Ngan asya ini it im pagbubuhaton. So, di ba? Nasugad didi, tipadaratang pa la an asawa ni Jeroboam, binabati pa la niya an pitad, di ba? Ginkuroon na niya, sinugad hiya pa, sulod, ikaw nga anak, asawa ni Jeroboam, kay ano nga nagpapanggap ka, di ba? Maaram hi Ahijah, dara kay ginsumatan hiya ni Lord, han tuyo han asawa ni Jeroboam kun kay ano masingada. Pero, di ba, waray pagalinga ni Lord an bata. Di ba, sinugad kay sinugad la. Ini nga bata, asya la ini it mamamatay nga matutuhay it paglubong. Kasi iginsumat na dinhi ni Ahijah han propeta an mahinanabo han kinabuhi ni Jeroboam, pati an iya mga sulod balay. Dati po, pag sinugad nga sambahayan or household, diri la it anak hit tag-iya or asawa or mga kapapturan it sakop hit ngatanan, pati it mga alipin. Pag sinabi nga sambahayan, upod it ngatanan, pati it mga pinakahabobo nga uripon. So, asya it. Nasugad didi iginhatag ni Ahijah an propesiya mahiunong kan Jeroboam nga han mangyayari han iya bug-os nga sambahayan. Pati an iya mga kapapturan, pati an pinakang kaurihian, kumbaga ha aton, pinakaharayo nga last nga patod, basta may latay han iya dugo. Kadugo niya, patod niya, mamamatay. Di ba? So, pinaagi han kinabuhi ni Josiah. So, mababasa ta dinhi, di ba, iginhatag han propesiya. Iginhatag nga propesiya mahiunong kan Jeroboam is, asya it may usa nga tawo nga ig-aanak ngan hiya it magsusunog hit mga altar. Pati it ira, pati it an mga tawo, di ba, pinamatay, pinasunog. Ano an mahinanabo didi? Nasugad, di ba? Di ba it ira mga buto? It ira, nasugad didi. The member of Jeroboam's family who die in the city will be eaten by dogs. It mga tawo, it mga kamag-anak ni Jeroboam nga mamamatay dida mismo hit city, kakaunon hit ayam. Di ba? Ngani, kun may-ada man mamamatay didto mismo hit field, kun diin aabuton it iba didto hit It ira kaumhan kon diin man kakaenan hin uwak. Di ba, it nga itom nga uwak nga daka nga makaradlak nga halaba it turak. So, asya it an nangyari, kaya sinugo niya, balik na. Kay in nga, asya it mangyayari. Tapos, totoo, an bata, di ba, namatay, ngan ira ginlamayan, nagkuan hira, nag-mourn hira, kati may ginlubong. Kay ano na, sugad hi Lord. Hit bug-os nga pamilya ni Jeroboam, asya la ini it mamamatay ngan paglalabayan nga ilulubong hin tuhay. So, it akon karuyag i-share yana nga aga is aton mahinumduman permi ngan igintututuhat hit Ginoo is aram hit Ginoo it ngatanan. Di ba? Diri ta malilimbungan hi Lord. Aram niya it ngatanan. Kinikita ta man o diri, or ginbubuhat ta nga patago or hayag, aram it ni Lord. Di ba? It aton ginhuhunahuna, it aton paghuhunahunaon, it aton pagyayaknon, di ba? Aram it ni Lord, di ba? Diri ta it hiya malilikayan. Sugad han nangyari didi, di ba? An nagplano hi Jeroboam. Pero aram ni Lord, di ba? Gin-abangan na hiya ni Ahijah. Kasi nga, iginsumat ni Lord kan Ahijah kun ano an mangyayari, an motibo ni Jeroboam. So, di ba, permi ta ngani it sinusugad. Comfort nga hin warning, pareho nga comfort ha aton nga hin warning, it kamatuoran nga hi Lord aram niya it ngatanan. Di ba? Kasi comfort ha aton kasi tagdanay, bisan diri na kita magyakan kan Lord, it at luha pa la, maaram na it hi Lord it aton ibig sabihin. Di ba? Aram ni Lord it aton kalagayan, it aton kasingkasing, it aton kinahanglan, it aton kahinaan, aram it niya. Di ba? Kaya nga hiya la it Diyos. Hi Jesus la it tawo nga tunay nga nakakaintindi ha aton, nga diri kita madi-disappoint ha iya. Kay ano, aram niya it ngatanan. Di ba, ma-comfort it ha aton nga sugad hit. But at the same time, ha pareho nga kalagayan, warning it ha aton. Di ba? Nga aram ni Lord it ngatanan, aram ni Lord it aton motibo, aram ni Lord it aton plano, aram ni Lord kun kay ano ginbubuhat it mga butang. Di ba? Aram it niya. Kasi ngadi kita Jeremiah 17:19. Jeremiah, makontak la lang muna. Jeremiah 17. Verse 9 to 10. Hin-o it nakakita hin Tagalog? Pabasa. Hello? Ito, Sasa. Jeremias chapter 17, verse 9 to 10. Okay. Verse 9 to 10, to 10, to 10. Verse 9 to 10. Sino ang makakaunawa sa puso ng tao? Ito ay mandaraya at walang katulad. Wala nang lunas ang kanyang kabulukan. Ako, si Yahweh, ang sumisiyasat sa isip at sumasaliksik sa puso ng mga tao. Ginagantimpalaan ko ang bawat isa ayon sa kanyang pamumuhay at ginagantimpalaan ayon sa kanyang ginagawa. Amen. Amen. Praise God. So, di ba, nasugad didi. Bag-o nga anhit. Sorry. Dapat Kawikaan 16:2. Kawikaan 16:2. Basaha ta daman. Unahan ta la an Kawikaan. Kawikaan 16:2. Nasugad didi. Nakita na niyo, babasahan ko. Inaakala natin na tama ang lahat ng ating ginagawa, ngunit ang Panginoon lang ang makakapaghusga kung ano talaga ang ating motibo. Di ba? Hit kuan, hit English nasugad in. Nasugad hit English. People may be pure in their own eyes, but the Lord examines their motives. Nasugad didi. It It mga tawo, tagdanay it ira pagkulaw hit ira sarili is pure, di ba? Makuan, it nga pure ba, di ba? Tama nga motibo, like, for example, hi ako, maupay ak hit ak pagkulaw hit ak sarili. Di ba? Sugad hit kaurugan hit ha aton, di ba? Mga self-righteous kita. Di ba nga akala ta, okay kita, buotan kita, kasi wara ta mga dagko nga ginbubuhat, di ba? Mamaupay kita hit iba nga tawo, sugad, sometimes, hit aton mata, kuan kita, dalisay it aton mga kasingkasing or malinis kita. Di ba? Inaakala ta nga tama it aton ginbubuhat. Pero, it Lord, it nag-i-examine hit aton mga motibo. Nga nasugad didi hit Tagalog, ngunit ang Panginoon lang ang makakapaghusga kung ano talaga ang ating motibo. Wait lang. Ate Sol, ano Tagalog, hay? Tagalog an 16:2, Kawikaan? Kawikaan 16:2. Ang akala ng tao ay tama ang kanyang kilos, ngunit sa tunay niyang layon, si Yahweh ang nakakatalos. Ano yung nakakatalos? Nakakahibarom. Nakakaintindi? Nakakahibarom. Amen. So, asya, di ba? Kaya nga diri, kaya nga makuri ha aton nga pasudlon ta hi Lord hit aton kinabuhi, naiinsulto kita, ngin sinusugad kita nga hi kita nga mga tawo magpakasasala. Kasi it aton pagkulaw hit aton sarili mabuti. Di ba? Nga inaakala ta hit aton sarili nga tama it aton ginbubuhat. Kaya once nga may-ada preacher, may-ada tawo nga nagsugad nga hi kita nga mga tawo ngatanan kita magpakasasala, naiinsulto kita, di ba? Hi ako, nainsulto ak. Grabe an ak naramdaman nga pagkainsulto han sugaron ak han ak sangkay nga hi kita nga tawo nga ngatanan kita magpakasasala. Di ba? Ano an ak reaksyon? Sinugak, ay, gada makapag-ura-uraha. Wara pa makimpatay, diri makakabit, wara it nga mga dagko nga sala. Di ba? So, nainsulto ak kasi an ak pagkulaw han ak sarili, buotan ak. Di ba? Asya it aton problema, mga self-righteous kita. Di ba? It aton pagkulaw hit aton sarili is maupay kita, tama it aton ginbubuhat, waray ta problema. Kaya nga gikukuri ha aton hit tawo karawton nga pagsumugad, gikukuri ha aton it tanggapon it kamatuoran, it mahiunong hit gospel nga magsisi kamo hit iyo mga kasal-anan, tumalikod kamo, kay ano, diri ta man kinikita it aton sarili nga makasasala. Di ba? Asya it ha aton, praise God. Kinikita ta it aton sarili nga makasasala. But then, asya liwat it aton ipaunawa hit aton mga kapamilya, mga kasangkayan, nga bisan kun it mga butang, mga kasal-anan nga kinikita, diri ta it ginbubuhat, hit aton hunahuna, hit aton plano, hit aton kasingkasing, magpakasasala kita, di ba? Nasugad ngani hi Jesus ha Old Testament, huwag kang mangangalunya, di ba? Pero, nasugad hi Jesus, it ibig sabihin ngay-an hit pagkumulaw hit usa nga tawo, dida hit igkasitawo nga may-ada pagnanasa, di ba? Nangalunya na, pangangalunya na it, pagkakasala na it, di ba? Kun pagplanuhan nim hin maraat it usa nga tawo, dara hit galit, kasalanan na it, nakagbuhat na hin kasalanan didto han tawo. In your heart, nakapagbuhat ka na hin maraat didto han igkasitawo. So, di ba, nakikita ta it aton problema because mga self-righteous kita. Wait la, kuhaon ko la it gatas ni Lola. Mga piraw, mga piraw. Ha? Ano? Ano? Ay, na-cut. Irimtan ko la naman. Ano it an class nga ginyakan? An pagiging self-righteous, an imo sarili, nagbigay ka han kuan. Oo. Again, may-ada ko it hinumduman nga ginyakan ni Doktor Pang, president hit kuan, hit IHU, International House University. Nasugit hiya, "Do not be happy when people say you are good. Only when God says that you are good, you are good." Di ba? Nasugad didto, ayaw kalipay kon sugaron ka hit tawo nga maupay ka. Di ba? Kon hi Lord it sumugad nga maupay ka, maupay ka. Di ba? Kasi iba it standard hit tawo kaysa hit Ginoo. Ba, hit mata hit tawo, nasugad, di ba? Nasugad han aton ginbasa. Inaakala natin na tama nga hi kita, pure kita. People may think that they are pure. Di ba? Like, hi ako, pag sumugad ak hit usa nga tawo nga ikaw, maupay ka, buotan ka. It maupay hiya hit ak pagkulaw. Di ba? Buotan hiya hit akon pagkulaw. Pero, ano it kuan, ano it pagkulaw ni Lord ha iya, ano it pagkulaw ni Lord ha ak? Like, bisan it iba nga tawo, masugad, hi sasa buotan it, hi sasa kon maupay it nga tawo, hi sasa diri it nga diri it nagbubuhat hin maraot. Hit iya mata. Di ba? Kaya lang, paano hit mata ni Lord? Di ba? Kaya nga nasugad han aton ginbasa, people may be pure in their own eyes, puro kita, dalisay kita, malinis kita hit aton sarili nga mata, but it is the Lord that examines their motives. Hi Lord it nag-examine hit aton motibo. Ngan hit aton kasingkasing, nasugad didi ha Jeremiah, di ba? Kaya ano, bisan ngani, di ba? Wait lang, ay, no? Jeremiah. Atras, atras. Magigisit ako. Ha Jeremiah 17, di ba, didi han aton ginbasa? Di ba, tagdanay, hi kita dinhi ha kalibutan, masugad la kita, "Sunda it im puso, sunda it im puso," di ba? Be happy, maging masaya ka, basta sunda la kon ano it sinasabi it im puso. Di ba? Asya it aton, asya it darawhanan hit kalibutan. But nasugad didi han aton ginbasa, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Pero ako, ang Panginoon, alam ko ang puso at isip ng tao. Di ba? It is the Lord that examines the heart. Hi Lord it maaram hit aton motibo. Bisan ngani kita tagdanay, di ba? Naku-confuse kita. Diri kita maaram hit aton nararamdaman. Parang waray ta problema, okay man it paligid, pero kay ano, malungkot kita. Di ba, mga pangyayari, mga instances hit aton kinabuhi nga unexplainable. But God knows. Di ba? Diri kita tagdanay maaram kon ano it aton kakaonan, di ta aram kon ano it aton igsusulod, diri ta aram kon paano it aton kinabuhi, di ba? Pero hi Lord maaram. Di ba? Kaya nga pareho nga comfort, nga warning ha aton. It aton, it kamatuoran that God knows everything. Aram ni Lord hit ngatanan ngan nasugad didi. Hiya Adoy, gagantihan ko ang bawat isa ayon sa pag-uugali at mga gawa niya. Di ba? Hi Lord it nagre-reward ngan nagpaparusa hit atan ginbubuhat. May reward hit nagbubuhat hit maupay, may parusa hit nagbubuhat hit maraot. Di ba? Ngatanan, accountable kita hit atan ginbubuhat. Nga isusulit ta ngatanan kun ano man it atan ginbubuhat. May-ada pagsusulit. Di ba? Diri kita makaka-escape. An aton mga ginplano, an aton mga ginhunahuna, an aton mga ginyakan, ginbuhat, kinita man or diri kinikita hit tawo, aram ni Lord, ngatanan it magsusulit kita hit. Di ba? Pagdating hit adlaw, matakdaw kita hit atubangan hit Ginoo. Ngan pag magsusulit kita hit ngatanan nga aton ginbuhat. Amen. So, kailangan ta it igkuan hit atan. Kaya nga, kailangan igpalinis ta kan Lord it atan kasingkasing, balyuan it atan magtig-a nga kasingkasing, hit kasingkasing ni Lord. Kasi nasugad it kasingkasing hit tawo, mandaraya. But then, paano? But nasugad liwat it Biblia, gintututdoan liwat kita kung paano kita magkakamay-ada hin pure, di ba? Nasugad ha Mateo 5, di ba? Blessed, mapalad ang mga taong may malinis na puso dahil sa kanila ang kaharian. Di ba, nasugad ha? Wait lang, kita Mateo. Mateo 5 ba? An mga pagpapala, an mga mapalad. Wait lang. Mateo 5. Nasugad ha Mateo 5:8, "Mapalad ang mga taong may malinis na puso dahil makikita nila ang Diyos." So, paano it tawo makakakita hit Lord? Kay, kan Lord, kasi wara man tawo nga malinis hit kasingkasing, di ba? Didto ta it makukuan nga pinaagi hit aton pagtuo. Di ba? It pagtuo hit aton Ginoo nga magdadara ha aton hit kaligtasan, nga kaligtasan nga magdadara ha aton hit kalinisan hit aton kinabuhi. Di ba? Lilinisan kita ni Lord, tatagan kita hin bag-o nga kasingkasing, ngan hin bag-o nga espiritu. Sugad liwat han pangako han Dios ngadto han mga taga-Israel, kan Ezekiel, di ba? Ezekiel 36:26, "I will give you a new heart and a new spirit." Tatagan ko kamo hin bag-o nga kasingkasing, bag-o nga espiritu. Tatanggalon ko it nga iyo mga bag-o nga kasingkasing, ngan bubutngan ko it iyo mga kasingkasing hin hingyap hin pagsimba ha akon, nasugad hi Lord. Di ba, praise God, bisan ngani it hingyap hit pagsimba kan Lord, tikang ha iya. Di ba? So, asya it pirmi-pirmi hit aton ginbubuhat, whatever it is, pag, di ba, pag nagwo-work kita, pag nahatag kita, hit aton pakikisama hit iba nga tawo, dapat kaupod hi Lord. Kasi unless waray dida hit Lord, bangin mahugaw it aton mga kasingkasing, di ba? Ha, bisan it kun hit aton mata maupay, but unless ig-apil ta hi Lord, di ba? Nagiging pure hiya, nagiging makabuluhan hiya, nagiging makabuluhan it aton mga sakripisyo, it aton mga paghahatag, it mga pagdidisiplina, it mga pagmamahal ta it iba nga tawo. Kun aada hi Lord. Kasi hit tawo, may-ada liwat hit tawo standard hit pagmamahal. Di ba? Ano it standard hit tawo hit pagmamahal? Igin nagsasakripisyo, like it mga nanay nagsasakripisyo, hikamo nga mga nanay nagsasakripisyo kamo para ha amon hit iyo mga anak. Kaya lang, tagdanay, pag diri kalooban ni Lord, diri nagiging maupay it resulta. Di ba? Kasi it tawo la, it man alone doesn't know what is good. Di ba? Unless nga hi Lord maging bulig it dida, mahitatama it ngatanan, magiging makabuluhan it ngatanan. Nasugad ngani didto han it nga ginkalawan nga movie han, it nga Pilgrim's Progress. Maupay it nga Pilgrim's Progress. Isi-send ko anina. Pagkulawi niyo, as in, maupay talaga it. May-ada niya cartoons. It cartoons kasi Tagalog, pero maupay damo it lesson didto, nasugad dida. Dalagan, dalagan kasi bangin kahiabutan hit mga tawo nga may-ada, kaniring nira maupay, may-ada maupay nga intention. Kasi it mga tawo nga may-ada maupay nga intention, diri nira aram kun ano it maupay. Di ba? Sugad ngani han aton ginbasa, it aton kaniring maupay it aton ginbuhat, tama it aton ginbubuhat. But hi Lord it nag-e-examine hit aton motibo. Di ba, unless nga igbulig ta hit ngatanan nga aspeto hit atan kinabuhi, hit atan pagmamahal, kun wara dida hi Lord, paano it magigin tama? Kasi hi Lord it love. Ba, unless nga aada hi Lord, magigin tama it atan pagmamahal. Di ba? Hit atan sangkay, hit atan mga kag-anak, hit atan mga kuan. Kasi kun ha atan la, ano ba it klase hit tawo nga pagmamahal hit tawo? Hit igkasi tawo, hit kag-anak, hit anak. Ginkukuan, an tawag hin, ginpapaura. Di ba? Pero asya ba it way ni Lord? Di ba? Tagdanay nakukuan na la it bata, nagiging suwail na la kasi karuyag iginhahatag ko na it ngatanan. Ginpapaura kasi asya it pagmamahal. Pero diri ngay-an. Di ba, kaupod it pagdisiplina. Sugad it pagdisiplina ni Lord ha aton. Like, di ba, ha aton mismo, it tunay nga love nga iginhahatag ha aton ni Lord, may-ada pagdisiplina. Nasasakitan kita. Diri ngatanan nga aton karuyag, iginhahatag ni Lord. Kasi maaram hi Lord kun ano it makakaupay ngan makakaraot ha aton. Di ba? So, pirmi ta igkuan hi Lord, it aton motibo, it aton motibo, kay ano ko in pagbubuhaton, kay ano in asya it aton plano. Di ba? Pirmi ta pangaroon kan Lord it tama nga motibo, ngan it tama nga kasingkasing para maging makabuluhan ngatanan it aton pagbubuhaton. Amen. Di ba, nasugad ngani ha Santiago 4:2 to 3, nga waray niyo mga butang nga kinikita niyo hit iba nga tawo kasi diri kamo nangangaro. Pero nangangaro kamo, diri niyo nakakarawat, nagpe-pray kamo, inaaro niyo hit Dios, pero diri niyo nakakarawat kasi mali it motibo. Di ba? Diri hit pag-glorify kan Lord, kundi para sarili nga mga kasiyahan. Di ba, mga self-satisfaction. Di ba? Kaya unless glorifying kan Lord it aton ginaaro, unless hi Lord it maitataas, it mapapalipayan, it maluluwalhati, it mapaparangalan, diri it niya ihahatag. Di ba? Kasi it goal, it aton purpose is maglingkod kan Lord nga hiya it maparangalan. Di ba? It pagbuhat hin maupay nga hit aton sarili, diri kita it mapaparangalan, kundi hi Lord. Amen. So, praise God. Sana asya it aton mahinumduman yana nga aga, and then also may share ta hit iba nga tawo. That we are not good people. Diri kita mag-upay nga tawo. Ha mata hit Ginoo, maghugaw kita. But praise God, hit aton kahugawan, higugmaan kita hit Ginoo. Nagiging matadong kita hit mata hit Ginoo, dara hit katadongan nga iginhahatag ha aton ni Cristo. Amen. Posible it paging matadong, posible it paging banal, hit standard ni Lord, basta hit paraan ni Lord. Di ba? Diri kita nagiging buotan, diri kita nagiging malinis, diri kita hingangadto ha langit, dara hit aton binuhatan nga akala ta kaya naton. Then, pamaagi hit Ginoo. Amen. Praise God. So, thank you, Lord. Pag-pray kita, magpa-pray la anay. Lord God, salamat hit an imo pulong yana nga aga, Panginoon. Tunay nga Panginoon nga comfort it ha amon, nga maaram ka hit ngatanan, kinikita nimo it ngatanan, maaram ka hit amon kasingkasing, maaram ka hit amon motibo, nga, Lord, haluyo nga maaram ka hit amon kahugawan, imo kami ginkarawat, imo kami ginhigugma, namatay hi Cristo para ha amon, ngan imo iginpadara an imo Baraan nga Espiritu para kami patuloy nga tutdoan, magkinabuhi hit matadong, Panginoon. Lord, nawa maging warning liwat it ha amon, nga it kamatuoran, nga maaram ka hit amon mga kasingkasing. Tatagan mo kami hin reward hit amon mga ginbubuhat nga maupay, ngan paparusahan mo kami hit amon mga ginbubuhat nga kamalian. Lord, I pray nga kada adlaw maging satisfying it amon mga kinabuhi, diri kami magsayang hin oras, ngan it amon mga ginbubuhat, Lord, nga Lord, maging kaparte ka, Panginoon. Salamat, Father God, hit ngatanan nga blessing, hit amon pagkaon, hit tubig, hit hangin, hit balay, hit trabaho. Lord, marapat ka nga papurihan, kay ikaw it amon Dios, nga ikaw it tunay nga mabuti, ikaw it tunay nga ha im, Lord, nasusumpong an tunay nga pagmamahal. Salamat, Lord, kay hit amon kahinaan, ikaw it amon kusog, hit amon mga ignorantehan, Lord, ikaw it naghahatag ha amon hin kaaram. Lord, thank you nga nahibaroan namon an kamatuoran nga napalaya kami. Salamat, Lord God. Pasayloa kami hit kahugawan hit amon hunahuna, it nagawas hit amon baba, it amon nagagawi, bisan pa it amon kasingkasing. Lord, make us pure, Father God. Himoa nga dalisay it amon mga kasingkasing. Tagi kami hin, pun-a it amon, Lord, mga kasingkasing hin kalipay, kamurayaw, paghigugma nga nagtitikang ha imo, Lord. Patuloy nga dumaloy, Panginoon, it nga hingyap hit amon kasingkasing nga singbahon ka, singbahon ka, Lord, hit kamatuoran ngan hit pinaagi hit Espiritu. Holy Spirit, thank you for giving us wisdom, knowledge, understanding, strength, an mga kapamaraanan, Lord, kung paano kami nakakapagbulay-bulay hit imo baraan nga pulong. I praise you, O God, for my life. Thank you for everything nga imo ginpapakita ha amon, han imo ginbuhat, ginbubuhat, ngan pagbubuhaton hit amon kinabuhi, especially hit amon church, Father God, especially hit mga yana nga panahon, Lord. We need you, Lord. We pray for comfort. We pray for healing. Ngan ano man it mga kaupayan, karautan nga nangyayari ha amon, Lord, idulog nam ha imo, ikaw it mapapurihan. I pray, Father God, nga hit amon mga pagsubok, kakurian, makitaan hit tawo nga, Lord, naglilipay la gihap kami kay mga anak kami nim, ngan hit amon mga kalipayan, Lord, hit amon mga kaalwanan, prosperity, hit amon kinabuhi, ma-enjoy nam, Lord, hit imo kapamaraanan. Diri kami hingalimot ha imo, Father God. Ngan permi nam, Lord, mahinumduman nga ikaw it amon Dios, banal ka, mabalik ka, maghahadi ka, ngan yadto ka langit, napuroko nga ginbabantayan kami ni, nakita ka hit ngatanan, Lord God. It amon mga, Lord God, adlaw nga ginbubuhat, I pray nga ialay nam ha im, Lord. Mag-glorify ka, Father God, hit ngatanan nga amon ginbubuhat. I pray hit akon mga kabugtoan dinhi, ayaw tuguti, Lord, ngan hit amon mga kasakitan hit lawas, Lord, mapigilan kami hit pagsingba ha im. I pray, Lord, nga hit patuloy nga kagalingan kan Ate Mian, Lord, tanggala, tunawa, Lord, it nga iya bato hit iya apdo, Lord God, pati kan Ate Belinda, Lord, I pray hit iya healthy nga baby, Lord, tanan bug-os nga pamilya, pati Ate Belinda, i-bless hiya, Lord, hit pagtutdo hit kabataan, Father God. Salamat hit im ginbubuhat nga kapamaraanan, Lord, para ha amon nga maging blessing kami, Lord, maging window, Father God, para magtutdo kami maupay hit iba nga katawhan, Lord. Kinabuhi ni Nanay Junette, I pray, Lord, hipuon mo liwat kasingkasing Tatay Abloy nga karawton kaniya, karawton kaligtasan, mga baraan nga pulong nga gintututdo ha iya, it ak bug-os nga pamilya, Lord, kan nanay, kan tatay, kan ate, Lord, ikaw it magdisiplina, magbag-o ha iya, Father God, help us to love her. Bisan it ak mga pag-umangkonan, Lord, kan Ate Belen, hit iya lawas, we pray for healing, Lord, hipua, Panginoon, tikang hit iya bumbunan, hit iya talampakan, Panginoon. I pray nga amon pinangangaro, Lord, mag-glorify ka. Prepare our heart to receive it, Father God. Ampo ka, i-bless hiya, it iya bug-os nga pamilya, kan Yuya, kan Bunso, kan Tatay Lito, kan Nanay Gemma, bisan pa kan Ate Sharon, Lord. Ikaw it nakakilala hit iya kasingkasing, Lord. I pray that you search her heart, Father God. Ikaw it purify it, Lord. Hit imo kapamaraan, Father God. Ikaw, only by your Spirit, Lord, it usa nga tawo mako-convict of who we are, Panginoon, didi hit imo atubangan. Kan Ate Su, Lord, it iya liwat health, it nga iya bato ha kidney, Lord. Lord God, I pray nga ma-heal hiya, Lord. We pray for your miracle working hand, O God. Diri nam aram kung paano it imo pagkilos hit amon kada tagsa nga mga situation. But we believe that you are alive. Totoo ka, Lord. Buhi ka. Ngan nakilos ka hit amon mga kinabuhi, hit iya bug-os nga pamilya, kan Binsoy, kan Lola. Pray for healing kan Lolo Jose, kan Ate Nilda, Lord, hit iya mga anak, kan Shalimar, kan Jinel, kanda Jane, kanda Jiron, Lord, kanda Nilnil, lalo na kan Kuya Jimar, Lord. Salamat, maaram kami, Lord, hit ngatanan nga am pinangangaro nga ikaw it mag-glorify, Father, pamamatian mo kami. Lalo na, Lord, it kaligtasan it kada tagsa, it amon mga kapamilya nga diri pa talaga nagsusurrender ha imo. Mga nag-aalangan pa. Lord, buligi kami nga pirmi kami magkamay-ada hin pag-asa para ha ira. Diri kami sumuko, Lord, it pag-pray para ha ira. Wara nam iba, Lord, nga mabubuhat kundi higugmaon hira. Ngan ipag-pray hira, Lord, kay nasugad liwat an imo pulong nga diri kami umundang, Lord, diri kami umundang hit pag-pray para hit iba nga tawo, Father God. Because it imo kapangyarihan, Lord, nakikita hit amon mga prayer, hit amon pagtuo, Lord God. Kaya, Lord, pamatii kami. It amon bug-os nga church, kanda Pastora Viva, it iya pamilya, it iba pa nga amon mga kabugtoan, Lord God, kanda Ate Mian, ay, kanda Ate Jonah, Lord, i-bless hi Ate Jonah, kumain man hiya, Father God, it iya pagkakristohanon it kita, i-bless, Lord, it iya exam, tagi hin wisdom and knowledge, Lord, ngan ikaw it mag-glorify, Lord, hin iya pagbubuhaton, it iya bug-os liwat nga pamilya, Lord, kanda Nanay Yayang, kan Tatay Mado, kanda Nanay Inyang, it iba pa nga mga nagchi-church, lalo na kan Auntie, Lord, I pray nga aram kami, Lord, asya na it kasagutan it amon mga prayer, Lord God, mga kabugtoan ni Nanay, mga kabugtoan ni Tatay, magkamay-ada liwat hin church didto ha Japan, Lord God, bisan it iba nga kabugtoan ni Nanay, Lord, it mga amon kapaptoran nga nasugad nga nakilala ha imo, but it's not seen in their lifestyle, Father. Buligi kami, Lord. Bisan it amon kada tagsa-tagsa, Lord, maipakita namon it pagmamahal nga nagtitikang ha imo. Pagmamahal nga ikaw it mapapapurihan, Father God. And we thank you, Lord, that we are able to see what true love is. Help us, Lord, to deny ourselves, to serve and to serve other people. Tak alaga, tak mga amo, Lord, tak mga kabugtoan, Lord God, ikaw it, Lord, magpigki sa amon, hit akon mga kabugtoan dinhi, Lord. Magpatuloy la kami, Father God. Thank you, Jesus. Marapat ka maitaas, mapapurihan. This I ask and pray. Lord, I also remember kan Ate Joms, magpatuloy la hiya, Father God, hit iya spiritual life, Father God, hit iya Christian journey, ikaw it i-save hiya, Lord. I-total surrender, Panginoon, hit iya kun may-ada pa pag-aalangan ha iya. Thank you, Jesus. This I ask and pray in your name. Amen.